أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بنام خدای رحمان رحیم. بجمار حمد و سنای قلب و جان، ام ددم بوی خالقی که و مکان، وی به انسان دای زانین باکرن، خواندن و هم حکمت و علم و قلم، اول و هم آخر رب عظیم، هم علیم و هم کریم و هم رحیم، مالک افلاک و اسمان بحر و بر، رازق جمله أليم رحب بر. أم تمام آل الوجود بقدرته، جل إنسان باسم رحمته، نعمة خوش أنكر كل مسلمان. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي. Başkanlığı'nın bu sene Mevlid-i Nebi Haftası teması Hazreti Peygamber ve gençliktir. Tabi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir deryadır. Herkes ondan bir şeyler alır, almalıdır. Birisi onun ahlakından faydalanır, onun adaletinden istifade eder. Bir diğeri de onun gençliğe verdiği önemden istifade eder. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hepinizin bildiği gibi Allah Celle Celaluhu kendisini tarif ederken اِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ diyor. Sen büyük bir ahlak üzeresin. Kan ya Seyyid Mustafa, kan Muhammed Mustafa, kan Şefii Pir Vefa, kan Muhammed Mustafa, kan Muhammed Mustafa. Kan Gela Şah-ı Latif, kan Beşnavek Şibhi Elif, Meskin Dini Revda Şerif, kan Muhammed Mustafa, kan Muhammed Mustafa. Meskin Dini Revda Şerif, kan Muhammed Mustafa, kan Muhammed Mustafa. Kan gelo şah-ı kiram, kan sahibi Beytül Haram, ey Cebrail etkir selam, kan Muhammed Mustafa, kan gelo şah-ı Arab, kan hakim esl neseb, ve mucizatin per aceb, kan Muhammed Mustafa, kan Muhammed Mustafa. Miskin tane melek, Can can Muhammed, şuya arş-ı felek, can can Muhammed, put xerabın yek be yek, can can Muhammed, azad bul kole bilek, can can Muhammed, can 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 kurban Muhammed. can kurban Muhammed. Hadîseke xwe şerîf de dibêje behsa wan kesê ku ji wê ji eziyeta roja qiyametê xilas bibin ku dike dibe heft kes hene di roja qiyametê de wê daxilî bin siya erş bibin roja ku ji xeyrî wê siyê tu sî tune ne. Kîjan vana dijmêre yek ji wan jî dibe îmamê adil. İmamê adil yani ew reîsê dewletê ê ku pêşkêşe ê ku îdare dike û bi edalet îdare dike di nava xelkê xwe de bi edalet hukm dike awiya jî roja qiyametê wê têkeve bin siya erş. Çawa ku di hedîseke xwe din de jî dibêje dibê sê kes hene duaya wan meqbûl e nayê zikrandin yek ji wana jî îmamê adil e. Kesê îmam wexta adil be reîsê dewletê wexta ku adil be bi edalet hukm bike duaya wî jî tê qebûlkirinê yek ji wanê ku duaya wî paşve nayê zikrandinê boş nayê zikrandinê ew îmamê adil e. Ê muheqeq yekî ku wiha ferman bike bibêje pêşî wê edaletê li şexsê xwe de aniye cî. Em zanin viya em di heyata Resulullah aleyhissalatu vesselam de dibînin bi çavê xwe em çawa ku wexta dixwînin wek hawê ku em bibînin. Heta em zanin ku Resulullah aleyhissalatu vesselam pêberiya pêxemberî jê re were di Mekkeyê de ji teref müşrika ve el-Emîn jê re hatibû wesifkirinê. Muhammed el-Emîn wexta tê gotin ew wê wesfê ku hê beriya pêxemberî. Hê wexta ku muşrika vî navî lê danîbûn, Emîn e. Çima? Lewra emaneta wexta datînin balê saxlem dibe. Wexta tiştek jê tê pirsîn rast dibêje. Wexta hukmekî datîne wê hukma bi jî tîne û ew hukmê wî jî bi edalet e. Heta di wexta tamîra Ke'bê de ku di danîna kevir Hecerul Eswed di ciyê wî de ku wexta muxalefet di navêna qebîleyên Mekkê de çêdibe heta tên Tên hengameke ku hevdu bikujin, heta hinek ji wan destê xwe di nav xûnê radikin ku vî îşa ancax xûn hel bike, ji hev re wiha dibêjin, Ema dawiyê bi tewsiya hinek zana û ehlê tecrûbê dibe ka bisekinin, em ê tiştekî bikin, em di nav xwe de şêwrekê bikin, çi şêwrê em bikin, wexta ku di em ê serê sibê herin ber Kabê, Kî ewil ji deriyê Benî Şeybe de têkeve hundir, bira ew di nav me de hekîmtîkê bike, ew çi bêje em ê pê razî bin. Û bi vî şeklî wexta ku tev qebûl dikin, diçin wê dira, ewil ê ku tê Hezretî Muhammed aleyhîsselatu weselam ku dibînin, kêf dikin, Hazel Emîn, hazel Emîn, a ji we ê Emîn hat. Yanî ê ku wexta çi bêje em pê razî bin, yanî ev însanê ku me dixwest ji xwe wayê ew hat, em ji xwe bi hukmê wî berê razî bûn û ji xwe ew jî hat wayê tewafuq kir li ser tewsîya me, bi vî şeklê Resûla eleyhîsselatu weselam di nava wan de hakimtiyekî dike, ema heqîqeten hakimtiyeke adil. Eba xwe da pêş pêxember pir hez dikin. Wa yaxud çawa ku di helbesta de tê gotin înşallah rast e, yek însanekî derkeve, Ya Resûlullah ez ji eşqa te dimirim, ez ji eşqa te ez heliyam, ez şewitîm bêje. Feqet wexta qiyafetê wî muxalif e ji Îslamê re, gelo çiqas ji Muhammed aleyhîsselatu wesselam hez dike? Qîzek bêje ez pir ji Resûlullah aleyhîsselatu wesselam hez dikim û nîvî tezîbe ser vekirî be gelo çiqas ji Pêxember aleyhîsselatu wesselam hez dike? Çiqas girêdayî bi sunneta Resûlullah aleyhîsselatu wesselam. Em dimerin mesela di televizyona de weya di cînî dinê de însan in dertên, xuya dibin di nav însana de tên hezkirin. Çawa tên hezkirin? Bi hinek tiştan hinek wan dixin pêş, wan didin hezkirin. Ya bi dengê xwe ya bi hereketê xwe ya bi nizam çiyê xwe falan feqet wan însanan ne misliman in. Weya xwe misliman bin ema ji îslamê gafil in, ew hereketê ku dikin jî ne ne muwafiqê îslamê ne, tu dinerê roja dinê qîz û xortê me xwe şibhandin wan. Bi fiêlê xwe, bi xeberdanê xwe, bi hal û hereketê xwe, bi qiyafetê xwe û bi emelê xwe. Xwe şibhandin wan. Çima? Çimkî jê hez dike, wê dane hezkirin. Ha, hezkirina Resûlullah aleyhîsselatu wesselam bi vî şekl. Gerek em xwe xwedî edeb bikin bi edeba Resûlullah aleyhîsselatu wesselam. Wexta ku sehabî behsa heyaa Resûlullah aleyhîsselatu wesselam dikin, dibe heyaa Resûlullah ji heyaa wê qîzê bêtir bû ku qîz wexta ku digihîşt hemkî wicûda wê çêdibû, fedî dikir, ji fediya xwe dixist pişt perdê nîşanê kesî nedida. A heya Resûla ji a wê qîzê bêtir bû. Ha gelo ew qîza îro ku em Resûla lê qiyas dikin. Belkî bi tersê wê, bi eksa wê îftîxar dike. Xwe derdixe, wexta ku xuya dibe hê bêtir xwe derdixe, lewra ji cînê din ê ders digire, ne ji Resûla aleyhîsselatu weselam. Lê belê wexta dijê dipirsî dibe ez hezkiriyê Resûla aleyhîsselatu weselam. Îja gelê birayên ezîz. Gelê Mislimanên hêja, gelê evîndarên Pêxember aleyhîsselatu wesselam, lazim e ku em rast bin, nusr, samîmiyet gerek me hebe. Wexta me got em ji Resûlullah hez dikin, heyata xwe timî ber çavê xwe re bînin, gelo tiştê ku muxalifê Resûlullah aleyhîsselatu wesselam û em karin bi cî bînin û em bi cî naynin çi ne? Em wana yek bi yek bi cî bînin. Destê xwe vekin, ya Reb bêjin amîn. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Ya Rabbî bi hurmeta Hebîbê te yê Ekrem Hezretî Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem ku te wî şandiye û gerandiye rehmet ji bo alemê re em zarî û kindiba te re û ji te dixwazin. Ya Rabbî me bigerîne ji wan kesê ku dawa te û Resûlê te qebûl kirine, emrê wî emrê wî bi cî anîne û jê nehyê wî xwe jê dûr kirine. Ya Rabbî me bigerîne ji wan kesên ku Hebîbê te Ekrem ji xwe re kirine nimûne û mîsalek xweşik.